Iọkwe aolep im bar juon alen, welcome to Marshallese TV, and welcome to the school year 2015-2016. Today or this morning, we have some very important guests with us that are from the Arkansas Elenora Mann School of Nursing from the University of Arkansas, and they'll be sharing some very important information, especially for the Marshallese population there that's gonna be watching. Im jouj im pād wōt ijeṇe, koṃij ruwainene bar juon alen ñan show in an Marshallese TV im ñan jikuuḷ in 2015 ñan 16. Inaaj ukōttok ñan ledik rein im renaaj wōnṃaanḷọk wōt im share with us what they're gonna be talking about this morning. So. Iọkwe. My name is Sarah, and this is Abby. We are nursing students from University of Arkansas Elenora Mann School of Nursing. We will be discussing the importance of vaccinations and which vaccinations are required for school children. Āinwōt aerro kwaḷọk aerro iọkwe, etaerro Sarah kab Abby, im erro rijikuuḷ ro jān University of Arkansas Elenora Mann School of Nursing, im erro naaj kōnono kōn jet men ko raorōk ikijjien vaccination ak wa ko me rijikuuḷ rej aikuj in bōki ñan rijikuuḷ rein. A vaccination or vaccine is a medication that helps the body safely develop immunity against a certain contagious disease. This means that if you have had a vaccine, you are less likely to get sick with that specific illness. A vaccine helps prevent contagious diseases from occurring in the young population. If everyone who is able to be vaccinated is vaccinated, this will help prevent outbreaks of serious illnesses. Im vaccination kein ak wa kein rej uno ko me rej jipañ ānbwinnid bwe en remaroñ fight against jabdewōt nañinmej ko me rekapopo. Im ñe ewōr aṃ vaccine, eṃōj vaccinate eok, eṃōj aṃ bōk wa kein, edik aṃ chance in naaj bōk nañinmej. Kwō jab maroñ in bōk nañinmej ko me renaaj bōbrae eok jān aṃ pād ilo jikin jikuuḷ. Rej barāinwōt wa kein rej bar bōbrae eok jān aṃ bōki nañinmej ko me rekapopo ñan ajri ro me reddik. Im jabdewōt eo enaaj bōki wa kein, enaaj jipañ eok jān aṃ maroñ in bōk nañinmej ko me renaaj kọkkure aṃ jikuuḷ tokālik. Im jet iaan ijekein me renaaj kōnono kaki, location kein aer, renaaj kaalikkar ia kein ilo Northwest Arkansas me kwōmaroñ in naaj bōki immunization kein ie. There are several locations in Northwest Arkansas that offer vaccines. If you have insurance, vaccines are often covered under your plan. If you do not have insurance, there are many clinicals, which will be discussed in a later video segment, that offer vaccines at a reduced cost. Im elōñ jikin ko renaaj kaalikkari im rej pād, rej locate ilo throughout Northwest Arkansas in ñan aṃ naaj maroñ in bōki wa kein. Ñe ewōr aṃ insurance, remaroñ ekkā aer cover iuṃwin plan ko an, insurance plan eo aṃ. Im eḷaññe ejjeḷọk aṃ insurance, elōñ bar clinic ko me jenaaj kōnono kake tokālik ilo video in me remaroñ in jipañ eok kōn wōṇāān ko me reddik. Why do you have to get vaccines? The Centers for Disease Control and Prevention recommends it. The Centers for Disease Control and Prevention, or the CDC, is a reliable organization that researches and releases information on disease prevention. It is the CDC who recommends the vaccines required for schools in Arkansas. There are certain required vaccines for your child to attend school in Arkansas. Etke kwōj aikuj in bōki wa kein, kajjitōk eo eḷap in. Kwōjeḷā center eo ñan disease control and prevention ej recommend e, ak ej rōjañ bwe aolep ren bōki. Im center in me kōnono kake ak CDC, ej juon organization ak doulul eo me eḷap an buñbuñ im ḷap tokjān ñan research im ej kōtḷọk information ñan bōbrae nañinmej jān iien ñan iien. Im ej bar CDC eo me ej recommend e wa kein im rej require ñan aolep jikuuḷ. Im bwe kwōn maroñ receive CDC recommendation eo me ekkar im jejjet, kōmij recommend vaccine kein bwe juon ri-jikuuḷ en visit i ḷọk taktō eo an jet alen ilo ṃokta jān iiō in 2, im 2 an iiō, im aolep iiō ālikin 2 an iiō. In order to receive correct CDC recommended vaccinations, A child should visit the doctor several times before the age of 2 and yearly after age 2. Im āinwōt aō, eṃōkaj aō kar bar baḷọk ṃokta āinwōt aō ba ke rej aikuj in, ri-jikuuḷ rein rej aikuj in loḷọk taktō rein ṃokta jān an 2 iiō, im aolep iiō ālikin an 2 iiō. Now I will review Arkansas vaccination requirements for kindergarten through 12th grade students for the 2015 through 2016 public school year. Kiiō ña inaaj review ki wā kein ak vaccination kein me rej require ñan kindergarten ḷọk ñan 12 grade ñan ri-jikuuḷ ro ilo 2015 ḷọk ñan 2016 jikuuḷ iiō in. For your child to enter kindergarten, he or she will need four doses of DTaP, with one dose given on or after the child's fourth birthday. Ñan ajri eo nejiṃ me ej jino kindergarten, ej aikuj in emān dose in DTaP, im juon dose ej aikuj in bōke ilo an 4 iiō. Ñe ejab jejjet 4 an iiō, ālikin an 4 an iiō. Three or four doses of polio given depending on intervals of doses received. Jilu ḷọk ñan emān dose in polio rej aikuj in leḷọk, ej pedped wōt ioon ewi kōtaan an bōki dose kein im ear bōki. One dose must be given on or after the child's fourth birthday. Im juon dose rej aikuj leḷọk ñan e ñe ejab ilo iien eṇ ej jejjet 4 an iiō, ālikin an 4 an iiō. Also, he or she will need two doses of MMR, with the first dose given on or after the child's first birthday. Barāinwōt ruo dose in MMR ko me enaaj aikuji, im dose eo kein kajuon ej aikuj in bōke ilo birthday eo an kein kajuon, ak ñe ejab ālikin. The second dose must be given at least 28 days later. Im dose eo kein karuo rej aikuj in bōke diktata 28 raan tokālik. Also, he or she will need three doses of hepatitis B. Enaaj barāinwōt aikuji jilu dose in hepatitis B. And two doses of varicella. Im ruo dose in varicella. The first dose must be given on or after the child's first birthday. Im dose eo kein kajuon rej aikuj in leḷọk ñe ejab ilo birthday eo an raan in ḷotak an kein kajuon, iien eo ej jejjet 1 an iiō, ekwe ālikin. And the second dose must be given at least 28 days later. Im dose eo kein karuo rej aikuj in leḷọk ñan e diktata 28 raan ālikin an kar birthday. One dose of hepatitis A must be given on or after the child's first birthday. Im juon dose in hepatitis A rej aikuj in leḷọk ñan e ālikin birthday eo kein kajuon an ajri eo. Those are all the vaccinations that are needed to enter kindergarten. Now, when your child enters seventh grade, he or she will need two extra vaccines. Aolepen vaccine ko kein ak wā ko me ajri eo enaaj aikuji ṃokta jān an tōpar deḷọñ ilo kindergarten, ak kiiō jej itok ñan an naaj pojak in deḷọñeḷọk kilaaj 7. He or she will need one dose of Tdap and one dose of meningococcal. Enaaj aikuji juon dose in Tdap kab juon dose in meningococcal. And when your child enters high school, there's one more vaccine that he or she will need. Im ñe enaaj deḷọñ ilo tōpar high school iiō ko, ewōr bar juon dose eo ak vaccine eo me enaaj bar aikuj in bōke. At age 16, as of September 1st each year, the student should receive the meningococcal booster vaccine. Im ñe enaaj pād ilo high school ak ilo iiō ṇe 16, ekkar ñan September 1 raan ilo kajjojo iiō, ri-jikuuḷ ṇe aikuj in bōke meningococcal booster vaccine ṇe. These vaccine requirements are updated yearly, so check with the Arkansas State Board of Health each school year to see what vaccines your child will need. Aolep iiō rej update ippān Arkansas Department of Health. Im kajjojo iiō ke kwōj aikuj in check ippān board ṇe an health. Also, it's not just children who should get vaccines. Barāinwōt ejjab ri-jikuuḷ wōt rej aikuj in naaj bōki wā kein ak vaccine kein. Everyone 6 months and older should get a flu vaccine every year. Aolep ro me 6 allōñ im rūttoḷọk rej aikuj in bōke flu vaccine ṇe aolep iiō. The flu is an upper respiratory infection that can be very serious. Im flu ṇe ke ej infection ilo upper, itu-jab kein lōñ ubōd. Im emaroñ lukkuun kauwōtata ñan ājmour eo aṃ. It most often occurs in the months of October through May every year. Im allōñ ko ekkā an waḷọk flu in ie ej ilo October ḷọk ñan May ilo kajjojo iiō. Being vaccinated helps protect you and your children from this illness. Im aṃ bōki wāween enaaj bōbrae eok jān aṃ naaj nañinmej. Also, adults should also get one Tdap vaccine, which protects against three major illnesses. Juon rūtto ej bar aikuj in bōke Tdap vaccine ṇe eo me ej bōbrae ikōtaan jilu nañinmej ko me reḷḷap. Especially if adults are planning to have close contact with infants less than 1 year old, should get this to protect the infant from pertussis, which is a very serious disease. Eḷaptata rūtto ro me renaaj pād iturin ajri ro ke rej aikuj in bōk wa in bwe ren bōbrae aer bōk pertussis eo juon nañinmej eo me elukkuun kauwōtata. After receiving the Tdap vaccine, adults should get a booster vaccine every 10 years. Im ālikin aer bōk Tdap vaccine in, rūtto ro rej aikuj in bar bōk booster vaccine ṇe ilo aolep 10 iiō. And that's all the information we have today. Thank you for watching. Im erkein ej aolepen meḷeḷe ko me jekar bōktok ñan koṃ ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool kōn ami kar alwōje program ak show in am. Ṃaṃa im baba ro, aolep im kōṇaan bwe enaaj jeḷak jorrāān en waḷọk ñan ajri ro nejier ilo jikuuḷ. Ilo iien ko rej dim kōj, ewi wāween aer maroñ tōpar kōj? Wūn eo in bwe ren maroñ tōpar kōj ilo iien rot kein. Eḷaññe eṃōj aṃ eṃṃakūt ñan bar juon eṃ, ebar wōr aṃ nōṃba kāāl, ak eḷaññe ebar wōr meḷeḷe ko reoktak jān meḷeḷe ko ilo registration card eo, ej iien aṃ kōṃṃan oktak kiiō. Kūrtok jikuuḷ eo ilo iien eo eṃōkajtata. Wāween in ej ñan kōjparok aenōṃṃan eo an ajri ro nejid kōnke kōm kōṇaan bwe en eṃṃan jabdewōt ñan ajri eo. Bar iọkwe bar juon alen, jebar jepḷaaktok ñan portion in kein karuo an Marshallese TV. And we are very happy, and it is a pleasure to have Elena and Bailey with us this morning. Like I said, from the University of Arkansas Elinor Mann School of Nursing. So I will hand this moment over to them to start our conversation. My name is Elena, and this is Bailey. We are students at the Elinor Mann School of Nursing at the University of Arkansas. Im eta in Elena im Bailey ej kōrā eo juon ṃōtta im kōmro ej ri-jikuuḷ ro rej jikuuḷ ilo Elinor Mann School of Nursing ilo University of Arkansas. We want to share some information that you and your family can use to get healthcare services in your community. Im kōm kōṇaan share ippemi ak kōnono ippemi kōn jet meḷeḷe ko me renaaj jipañ baaṃle ko ami kōn healthcare service ko ilo community in. Instead of going to the hospital emergency room for minor illnesses, you can visit local doctor's offices. You should also visit your local doctor for checkups to help maintain good health and prevent illnesses from beginning. Im ijellọkun aṃ etal ñan hospital emergency room ko kōn nañinmej ko me rejjab lukkuun eḷap, kwōmaroñ visit e local opiij eo an taktō eo aṃ. Kwōj aikuj in loḷọk taktō eo aṃ ñan check up im jipañ bwe kwōn maintain e ājmour eo aṃ bwe kwōn jab aikuj in jino ejaak nañinmej ko reḷapḷọk ilo mour eo aṃ. There are numerous physicians' offices throughout our community that specialize in preventative care for you and your family. Im elōñ opiij ko an taktō ro me ilo peḷaakin community in ad im rej specialize in jerbal eo aer ke bōbrae nañinmej ko renaaj ḷapḷọk im waḷọk ilo baaṃle eo aṃ im kwe. Preventative care is when you see a doctor before you get sick or feel pain. Meḷeḷe in preventative care ej ñe kwōj lo juon taktō ṃokta jān aṃ nañinmej ak eñjake metak ilo ānbwin. The doctor can help you stay healthy so that you will not have to be sick or in pain. Taktō in emaroñ jipañ eok bwe kwōn ājmour im jab aikuj in pād ilo nañinmej im eñtaan. On your screen, there are several offices you can call to make an appointment with a doctor. Im ilo screen ṇe elōñ opiij ko kwōmaroñ call im kōṃṃan appointment ippān juon aṃ taktō. You do not have to have insurance to see a doctor. You should contact your provider of choice to see if they will work with you with or without insurance. We have provided you with the addresses and phone numbers of many clinics in Springdale and in the Northwest Arkansas area. Kwō jab aikuj in wōr aṃ insurance ñan aṃ lo juon taktō. Kwōmaroñ contact e provider ak choice eo aṃ ñan lale wōn emaroñ jerbal ippaṃ eḷaññe ejjeḷọk ak ewōr aṃ insurance. Im kōm naaj kake ñan eok address im telephone number ñan elōñ clinic ko ilo peḷaakin Northwest Arkansas im Springdale in. Through the Community Clinic of Springdale, there are additional locations at Jones Elementary, Georgia Elementary, and Emdale Elementary Schools, to provide you and your children with health care. Im ilo aolepen community clinic kein ilo Springdale ke elōñ bar additional location ko āinwōt Jones Elementary, George Elementary, Elmdale Elementary School, ñe rej pād ñan aer provide kake health care ñan kwe barāinwōt ajri eo nejiṃ. The address and phone number of several clinics are provided on the screen. Im jet iaan address ko im telephone nōṃba ko ñan clinic kein kōnono kaki, jet rej alikkar ilo television screen ṇe. Manna, Mercy, and Northwest Health Systems offer many clinic locations in Northwest Arkansas that provide adult, family, and pediatric health care. These locations accept patients with and without insurance. Manna, Mercy, im Northwest Health System rej offer clinic location ilo aolepen Northwest Arkansas in ñan rūtto ro, baaṃle ko im barāinwōt ajri jidik ro me rej aikuj lo taktō. Im location kein rej accept ri-nañinmej, jekdọọn ñe ewōr im ejjeḷọk aer insurance. For chronic disease management of type 2 diabetes within the Marshallese community, you may visit the North Street Clinic housed on the UAMS Northwest Campus in Fayetteville. Im ñan, oh, go ahead. It provides chronic disease management of type 2 diabetes and is open on Thursdays from 2 to 5 p.m. Im ñan chronic disease ko kwōmaroñ tōpar UAMS campus eo ñan aṃ maroñ in aer jipañ eok ilo aolepen nañinmej kein im rej kōllaajraki ilo screen in. Eḷaptata ñan type 2 tōñal, nañinmej in tōñal. For more information regarding locations and services of these clinics, call the phone number listed on the screen. Ñan eḷapḷọk meḷeḷe ñan bōk meḷeḷe ikijjien location kein me jekar kalikkare, jouj im call e telephone in me ej alikkar ilo screen in. If your child is a student at Springdale Public Schools, they may qualify for free dental care. Im ñe ajri eo nejiṃ ej jikuuḷ ilo Springdale School ko, remaroñ qualify ñan aer kōṃṃane ñiier ilo ejjeḷọk oṇāān. The Ronald McDonald Foundation provides a mobile dental clinic for students who meet the required criteria. Im Ronald McDonald Foundation eo ej bar kake juon mobile dental clinic ak baj eo me ej ettōr tok jān jikuuḷ kein bwe en maroñ in jipañ ajri rein kōn kōṃṃane ñiier eḷaññe renaaj meet jet iaan criteria kein. For further information about the dental services offered, contact your child's school nurse. Im ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk ikijjien dental van in, tōpare nurse eo ilo jikuuḷ an ajri eo nejiṃ. The Community Clinic of Springdale also offers dental services. For more information regarding services and costs, please call the community clinic number listed on your screen. Im community clinic eo ilo Springdale ej bar letok dental service ak kwōmaroñ bar kōṃṃan ñiie. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk kwōmaroñ in ikijjien oṇāān kab wāween service ko rej offer e, kwaikuj in call e nōṃba ṇe ilo screen ṇe ñan community clinic ṇe. There are also several private practice locations in the community available to you for dental services. Ebar lōñ private practice ko ilo community in ñan aer bar jipañ kōṃṃane ñiiṃ im rej available ñan jabdewōt. If your child is enrolled in school, they will be required to get vaccinations. Ñe ajri eo nejiṃ ej jikuuḷ ilo tōre in, rej require ke juon men eo me rej aikuj in kōṃṃane ñan aer, require ñan aer bōk wa ko ak vaccination ko. In addition to your provider of choice, Washington County Health Department and Dr. Bates Outreach Clinic are available for vaccinations. Kobaaj ippān provider ro me kwōmaroñ kāālōt er ñan aṃ bōk vaccination kein. Washington County Health Department im kab Dr. Bates Outreach Clinic rej bar available ñan aṃ bōki wa kein. Flu vaccine clinics are also offered for children enrolled in Springdale Public Schools every year. Im wa in flu kein rej bar kōtḷọk ñan rijikuuḷ rein ilo Springdale School District aolep iiō. This year, the flu clinic will be held in October. For more information, contact your child's school nurse. Im iien bōk wa kein ñan flu ilo iiō in renaaj kōṃṃane ilo bar October. Many of the clinics that we have provided information for will provide care regardless if you have insurance or not. Please call the office telephone number on your screen for more information. Im elōñ wōt iaan clinic kein ke renaaj lewōj meḷeḷe im jipañ eok kōn men in aikuj eo aṃ, meñe ewōr ak ejjeḷọk aṃ insurance. Im jouj im call e telephone number ñan Opiij eo ilo screen in. If you do not have access to a vehicle to get to a clinic appointment, public transportation systems are available for you. Im eḷaññe ejjeḷọk iaḷ ñan jibadekḷọk jikin bōkwōkin, ewōr bar public transportation rej bar available ñan kwe. Ozark Regional Transit bus services offer four different routes in Springdale. Im Ozark Regional Transit ej kake emān iaḷ ko ñan Springdale. The cost is a fixed rate of $1.25 for adults and $1 for children ages 6 through 18. Im wōṇāān ej aolep iien $1.25 ñan rūtto, im $1 ñan ajri ro iiō 6 ḷọk ñan 18 aer iiō. Northwest Arkansas Taxi Services provide you with pickup and drop-off services to your exact location. Prices will vary depending on how far the ride is, but it usually costs $15 to $20 a ride. Northwest Arkansas Taxi Service ko rej bar provide iaḷ, remaroñ pick up eok im bar drop eok. Im wōṇāān rej pedped ioon ettoḷọk in ijo kwōj jibadeke. Im wōṇāān ekkā an 15 ḷọk ñan $20 ilo aṃ uwe ippāer. Thank you for letting us share this information with you. We hope that it will help you stay healthy and active in the future. Eḷap ad kōṇaan kaṃṃoolol eok kōn aṃ maroñ share meḷeḷe kein ippaṃ im jej tōmak bwe kōjro naaj pād wōt ilo arro ājmour jān kiiō ṃaḷọk ñan iiō kaṇe rej pedotok. Kaarlo eok. Okay, jenaaj bar ioon doon im ilo etan Marshallese TV, āinwōt ad broadcast jān Springdale, Arkansas, ikōṇaan kaṃṃoolol erro kōn aerro kar kobatok. Thank you for being with us on the show. Thank you.